Oke, guys. Saya mau masukkan pejantan ke dalam kandang tangkar. Sistemnya nggak usah pakai perjodohan. Cukup langsung dimasukkan saja. Nggak usah dipisah pakai sangkar dulu. Ini langsung jodoh. Guys, tonton video ini sampai selesai ya, guys. Lihat, ini guys, langsung akur kan? Ini yang kedua guys, sama kayak tadi, nggak usah dipisah, pakai sangkar, langsung masukkan saja, langsung jodoh kok. Kita masukkan dulu ya guys.